Uy. Your Highness, is that you? Neue Aufgabe, rette den König. A young lady. I never expected to see someone like you here. Ich bin hier, um zu helfen. Der Falke hat mich geschickt, um euch zu befreien. So, my most faithful warden is still alive. I'm glad to hear it. Where is he? Wir haben uns aufgeteilt, als wir vor dem Alchemisten geflohen sind. I hope he's all right. He is the greatest man I've ever known. Gibt es eine Möglichkeit, eure Zelle zu öffnen? Wieso? Er is eh schon da. That golem had the keys to every door in the castle, but a few days ago, the alchemist tore him apart. I think he wanted to make sure I understood I'd never escape this prison. Wisst ihr, was der Alchemist plant? He is obsessed with finding some amulet he needs to create a mixture called the Elixir Vitae. It seems that the alchemist needs it to save someone who is very important to him. It's created by a dark and forbidden form of magic. When I discovered this, he imprisoned me. I overheard the code to unlock one of the alchemist's trunks. It's 2357. 2357. Ja, sehr schön. Karte bitte. Boah, jetzt haben wir genug zu tun. So. Zwei. Ach so. Was? Setze die Zahlen entsprechend der Chiffre in die richtige Reihenfolge. Hä? Ja, super, jetzt kann ich Mathe auch noch üben, oder was? Willst verarschen? Hä? Warte mal. Mir tun die nochmal zurück einer. Kapier jetzt net ganz. Kapier ich net. Kapier ich net. Das verstehe ich jetzt nicht. Ach so, ich bin ein Trottel. Na bitte, Kenny, bitte, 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 reiß di a bissel am Ream, ha? 3 minus 1 ist 2. Das kann so. 2 plus. Ne, willst du mich jetzt verarschen? Ah, jetzt dreh ich gleich durch. Sag mal, bin ich jetzt schon zu blöd für die simpelsten Matheaufgaben? Ganz anscheinend, gell? 7 minus 5 ist 2. 6 dividiert durch 2 ist 3. Hä? Leck mich doch am Arsch. Das nächste Mal, beim nächsten Spiel machen wir das dann eh ohne Hilfe. Ja, das wird lustig werden. Denk daran, meine Schülerin. Ein Meister der Alchemie darf nicht seine eigenen Leidenschaften, das haben wir schon gelesen. Am nächsten Mal dann ohne Hilfe. Im nächsten Spiel dann. Schrank. Wo ist der Schrank? Hauptgebäude. Kann mich da nicht an einen Schrank erinnern. Und ja, ich bin eine mathefaule Sau, ich weiß. Bla bla. A Salamanderzunge. Ja, wo soll ich denn den Scheiß wieder herkriegen? Der Golem ist unvollständig. Ich muss die fehlenden Teile zusammenfügen, finden. Antimaterie-Kraftstoff. Enthält Antimaterie, die große Mengen an Energie freisetzt, neigt zu gelegentlichen Zufallsverbrennungen und universumzerstörenden Paradoxen. Benutzung auf eigene Gefahr. Ja, das freut mich. Mädchen, da hast mich. Da bin ich der richtige Mann dafür. So. Und dann gleich mal in den Schlüpper gesteckt, weil's so geil ist. Libellenflügel, Harz einer Trauerweide. Ah! Na, siehst, wenigstens die Falkensymbole funktionieren. Wann schon nicht Mathe funktioniert. Karte, sogar zwei von den Bereiche. Schließel. Kapier ich nicht. Ach ja, ich glaub, ich spiel heut schon viel zu lang das Spiel. Ja, aber irgendwas hab ich da herunten nicht gemacht. Ja, da hab ich das auch schon alles gemacht. Bam, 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 bam. Wo hab ich den Schlüssel? Libellenflügel. Ja, wo find ich den Chaos an Flügel? Was ist denn da noch herinnen? Na. Geh zurück. Du sollst das zumachen. Wo ist da bitte ein Schrank? Was soll da sein? Ich weiß, da ist. Ich könnte es mit leuchtendem Dampf. Ja, furz zuwi. Weiß ich nicht. Hauptgebäude. Da, vielleicht reißt's sich. Da brauch ich irgendwas, was Licht spendet. Auch schön. Golem-Labor. Weil ich gewusst, dass ich was übersehen hab. Wie immer halt. Ah, jetzt kann ich auf einmal die Mixtur herstellen, oder was? Na, gut zu wissen. Salamanderzunge, dann, was haben wir den Scheiß schon wieder braucht? So lustig das Spiel auch ist, aber jetzt fangt's mir dann schon ein bissl am Arsch, gell, an. Also länger wie 2 Stunden tät ich dir das nicht empfehlen aufnehmen. Da wirst du ein bissl meschugge. Ja. Mögen die Sackratten dich holen. Sehr gut. Leuchtender Dampf. Und jetzt sich noch alles merken, wo was hinkommt, weißt, das ist ja nämlich gleich noch besser. Tränen. Also, ja. Ich weiß schon. Ich weiß schon, wo mein Fehler liegt. Du musst in den Garten. Na. Geh außer da wieder. Na. Nicht da. Mei. Du musst da einer. Genau, jetzt kommen wir in den Garten. Dann müssen wir da her. Dann müssen wir da her. Blub. So. Für was brauch ich den Schraubenschlüssel? Da sind wir jetzt soweit fertig. Schlosskorridor. Hab ich da noch irgendwas übersehen? Karte bitte. Im Hauptgebäude hab ich was übersehen. Ich brauch eine Lichtquelle. Isolierhandschuh. That golem had the keys to every door in the castle, but a few days ago, the alchemist tore him apart. Ja. Es freut mich für die, dass mir du so geil Auskunft geben kannst. Das ist schwierig. Motor stottert und könnte jederzeit explodieren. Wow. Mädchen, das ist so lustig bei dir. Du bist so richtig unterhaltsam. Warte mal. Jetzt muss ich da her. Was ist das? Glänzende Kugel. Ich könnte den Arm abnehmen und ihn reparieren, wenn ich einen Schlüssel hätte. Wow. Aber sie packt ihn elegant in ihren Schlüpper. Mädchen, wow. Ich bin so richtig begeistert von dir. So. Oh mein Gott, bitte net. Warte mal, wie ist denn das gegangen? Okay. Ne. Golemarm. Okay, jetzt schauen wir nochmal auf die Karten. Jetzt haben wir wieder da was im Labor zum Erledigen, aber was? Ah. Es ist schwer, ohne einen Arm zu manövrieren. Ja, was fehlt mir jetzt noch? Der Fuß und der Kopf, nemm ich mal an. Ich hab keinen Ich hab keine Ahnung, wo wir das alles finden sollen. Bitte einmal auf die Karte. Irgendwo hab ich da noch was übersehen. Na bitte, schau, wie schnell das jetzt auf einmal geht, ha? Hä? Es wird ja immer lustiger, die Zusammenstellung da. Warte mal. Ich brauch die zwei da. Machen wir so. So. Und ja, mehr als wie 2 Stunden aufnehmen kann ich da net empfehlen, oder verblödest. Also nein, ich muss den nach oben bringen. Ah. Muss mal anders. Die blauen muss ich mal da umbringen. So. Ich weiß schon, wo der Fehler liegt. Wart amal. Die zwa sin eh richtig, aber der gehört da her. Schau. Was tu ich jetzt schon wieder in meiner Angst? Mei. Es is wirklich nur mehr das Stickel da. Wart amal. Wenn ich das jetzt so nachdreh. Der gehört da her. Wisst ihr was? Ich beend das da für heute. Das is, nein, ich spiel jetzt schon seit 1,5 Stunden. Ich mag schon nimmer. Wir sehen uns das nächste Mal wieder, wenn es heißt Lost Grimoire und zu blöd zum Dingenskirchen. Ja. Bis zum nächsten Mal. Baba. Und Entschuldigung für etwaiges. Baba dabei.